Atongoi ma Kenya Kwanza no maendee na kũvũa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kĩla meũweta ta ũendee na kũĩmĩa ũteti wa kĩmbaĩ. Maineene isionĩ ilĩ kĩvathũkany'o, Lurambi kauntinĩ ya Kakamega na Kapsabet kauntinĩ ya Nandi, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na mũtetheesya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet, nĩmoloota Gachagua maimũweta kũvũthĩĩa maandamano ma kũleana na silikalĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Kũya Kakamega Western, Lurambi, nguthu ya ateti ma Kenya Kwanza ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe nĩmakwatiwe ĩngĩ, vaa makĩtwaa ũtavany'a wa kũkitana na ũkabila nthĩnĩ wa kĩla kĩkwonekana ta kwenda kũvosya mwaki wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet, mũtetheesya wa mũsumbĩ, nemo me mũsitalĩnĩ wa mbee. Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umwombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pastor, lakini ukimuuliza bibi yako ni pastor gani, hajui. Hata pastor mwenyewe akiulizwa kanisa yako, hana kanisa. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share. Alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui, hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee, tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka, jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte vaa, ala nĩ ayumbe, makĩonekana kũmakwata mbau. Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, mambo yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri. Hata Bishop, wewe umesema leo barabara yako ile ambayo C41 inawekwa lami. Farouk Kibet ndaatha andũ ma Western kana me vakuvĩ na ũsumbĩ na kũmenda kwa oyu kũmũkwata mũsumbĩ ũla wĩvo, President William Ruto, mbau. Baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. O ta ũu makĩenda atavany'a kũtavany'a ũvoo wa ũũmwe na kwĩvathana na kwenda kũkwata mbau kĩla meũkĩta ta ũtavany'a wa ũkabila ũla ũtwaĩiwe nĩ mũnini kana ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. As you engage with other church leaders from other churches, please implore on them to continue speaking to Kenyans in a way that unites all Kenyans. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wah na gavana wa hapa, kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi, nawauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.